E pa nhos, nha nomi é Nilton Levy pa ken ka konxe-m i pa kenha ki inda ka sigi kanal ba ta sigi. Ken ki sa ta txiga é un vídiu gravadu en diretu, nton ta gosta txeu ten partisipasons pa li, pesoas ta ba ta entra, ta komenta, ta dexa ses opinion sobri asuntus ki nu ta divaga, ki nu ta parla. Mi sta lokalizadu na Tarrafal di Santiagu nes mumentu i nes mumentu nu sta ta trabadja un prujetu di Kómikus Tarrafal. Más ou menos fla nhos, nu sta na prusésu di parti 3 i nton pur isu ki N ten stadu sumidu di li, N sta fokadu más ta projeta kel trabadju li i otus kuzas ki pode ben dentu di dinámika di di riprizentason, ka? Projetu Kómiku Sarafal, sima nu sabe, kumesa 10, dja ten 15 anu, justamenti es anu faze 15 anu ki es grupu izisti. Nton, desdi la pa li nu traze kuzas, N ta kridita ki kai na gostu di públiku, ba te, ma kai na gostu di públiku, nu ba ta evolui kuantu performance. Alguns elementus kaba pa sai, pa kiston di imigrason, kes ki kumesa ku mi ki funda sai no ka tive ki migra mas é malis ki na ta faze parti di grupu ki gosi li si nu kontra ideia da nu ta trabadja novus trabadjus sen un prublema kasi un shout out pa es kasi ki ta fladu i nton nu sta nes dinamika di seri di mundu i bo ki sa ta txiga li ki sa ta odja es diretu faze parti dexa gostu kasi partisipa na komentariu é txeu inportanti sabe feedback di pessoas ki sta la kel otu ladu la, di kuzas ki nu ta faze, bu sta ntende? Nton, e é isu. Nton, projetu sta tudu na YouTube, nhos pode sempre peskiza kes trabadjus di Kómikus Tarrafal. Nhos ta enkontra. Na es kanal tanbe ten txeu kontiúdus ki N traze, txeu di entretenimentu, otus di N ta atxa ma é di sirvisu públiku ô di ki ta kontribui pa es panorama, né, di kuzas ki ta kontise. na diversus kampus, sobritudu na kiston muzikal, lansamentus, N kaba senpri pa traze, faze riasons. Nton nu kaba pa promove txeu talentus li nes prujetu, nes kanal, ku intrivista, ku ku traze novidadi. I i N ta xinti felis di sabe ma pesoas ta suporta, ntende? I otus pidi kontinuason ô riativason di forma dinamika des kanal, ma tudu kel-la é un prusesu. Nes momentu nu sta fokadu na otus kuzas, nton ta kaba pa pa inposibilita-nu, sa ntende? Pa inposibilita-nu di sa ta traze kel mesmu dinamika ki nu ta tinha antis. Ma tudu na si tenpu, tudu na si tenpu nu ta ba ta nu ta ba ta torna ben. Ta torna ben, nu sta pa li ati, nu sta pa li ativu no, né? Nu sta pa li inda bibu, mas kontu ka nau nu ta fla inda N ka more nou. E é isu até. Obrigadu nhos tudu mesmu ki ta suporta projetu di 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 des kanal i i non só, i otus projetus ki N ten, ka simé. Nton nu ta fika txeu filis i tanbe N ta gostaba di sabe ken ki sta di utru ladu. Oji N sta ku 4 algen online, 5 algen. Nhos ata txoma minis, nhos dexa nhos kiston, nhos pergunta, nhos pode interaji, asi ta torna ta torna es live más más interativu, más interesanti ku kontiúdus i ku ideias di nhos. Já agora, kal ki é asuntu di mumentu? Kuzê ki más ta faladu na mumentu? Mi éra más ativu, N ta trazeba kes tipu di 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 sénas la, tudu kuza ki ta kontiseba N ta traze, N ta opinaba. Opinaba nen tantu ka, alves, má txeu bes N ta rezerva di di sa ta opina i mas N ta da senpri nha olhar krítiku, nha vizon txeu bes sobri kuzas ki ta kontiseba, sobritudu na kanpu di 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 kriolu, mundu kriolu. I N ta spera ma tudu algen sta sta selebra es mumentu di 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 kuma ki ta fladu di e tipu ten un Páskua já já né acho ki prósimu é Páskua i nton tudu kes ki ke pesoas ki é kriston ka é un datu txeu inportanti nton nu sta na mumentu di kila di renovason mumentu di perdon, momentu di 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 rifliti sobri nos ason, ka si? Pa nu konstrui nos midjor ser, nos midjor forma di ser. Nos komu ser umanu aves nu ta fadja txeu, ntende? Nos é nos é falhu. Nu ka pode sin sa justifika o fatu di ser ser umanu pa nu fla nos nu ta fadja, nau. Nu pode senpri midjora, buska nos midjor verson. Alves é ka fásil na mundu ki nu ta vive xeiu di dizafiu, xeiu di di, mo ki nu ta fla, distrasons, ka si? Fasilmenti nu ta kai na eru, nu ta subjuga nos própi ser, nu ta diminui txeu bês pamodi nu ta vive num mundu di konparason, sobretudu nes jerason di internet, ka, di era dijital, undi ki bu ta odja mininas ô rapazis ta entra na dipreson pamodi es ka ten ninhun gostu ô es ka ser ben risibidu na mundu online. Nton, es mundu di konparason ki nu ta odja, ok, pamodi kel minina la el ten txeu sigidoris ki mi ka ten, pamodi ki kel mos la el ten munti like ki mi ka ten. Nton, kes tipu di situason la ten prejudikadu nos juventudi di oji en dia. Es jerason sa ta kondisiona txeu bês pa kel ki é feitu na dijital. Es era dijital sa ta dita tendênsia, sa ta traze, sa ta molda nos forma di ser e estar, sa ta molda nos valoris, ka sen nos prinsípius, ka? Sa ta digrada, ma ke ki é valor é valor, é ka ta perde. Nu sabe, ó, ki nu ta fala kiston di tradisional ô kultural, kuze ki é Kabu Verdi, kuze ki nu foi, ka si? Ditus konservadoris txeu, to é, ok, meninas ka ta bistiba kurtu, dizendo que era facto, um bes ka existiba, era mudjer pa é ku saia kunpridu. Nton, tudu kel era kustumis ki nu tinha, hábitos, quer dizer, valores ki nu ta pregaba. Mas hoje não, ka ten kel mesmu la, bu entende? Ka ten kel mesmu prinsípius la, ô sosiedadi dja sa ta permiti pa nu sta más liberal na rekizitu dja di vestuáriu, kel é un kiston kultural ki aos poucos nu ta ba ta aseita, el ta ba ta entra na nos esfera. E kel ki era aberason, ou kel ki era tipo, nu ta na tilivizon, nu ta kondenaba na novela si kes trajes di ki pessoas ta ponta dedu: "Ah, kel menina si ki ta sai na rua, ah, kel si ki sta bistidu, na kredu." Nem tipo, mas hoje ele é un kuza so vira rostu bu ta odja, entende? Então é un kuza ki bu ta xinti-l komu ser normal, ka? Então, tantu também na múzika, se nu raporta, não ki antigamenti kabu-verdianus ou artistas kabu-verdianu ka ta produziba sertus múzikas, ka si? Mas un bes era más difísil pa bu lansaba kualker koza, kualker projetu ki ta prezaba pa koletivu ou ki ta prezaba pa talentus, es ta fazia txeu filtrajen, es ta era kel ki kualidadi mesmu ki ta entregaba na kel projetu, ki ta entraba. Mas oji, fasilmenti bu ta konsigi produzi un múzika, bu intende? Fasilmenti un joven ki tene un konputador, el ta konsigi faze se letra, el ta grava, ka? E enton pur isu ki nu ten kontiúdus más dimokrátikus na sentidu di diversidadi.